שכוח. שוין, welcome everybody, מען האלט דא page one eighty eight, סימן קוף צדיק סעיף בית. יא? זאגט די הייליגע מחבר, אחר ששתה כוס, מ'האט געזען נעכטן אז מ'דארף מאכן א, מ'דארף טועם זיין די כוס נאך מ'ענדיגט, נישט נאר מ'דארף האט א כוס, מ'האט א כוס מ'דארף אויך מאכן א ברכה אויף דעם נאך מ'ענדיגט, און היינט גייט מען אויך זען ווי סאך מ'דארף מאכן א, ווי סאך דארף מען טרינקען צו מאכן א ברכה, ווי סאך דארף מען טרינקען, און די שאלה לגבי ברכה אחרונה, און כמה זאכן וואס איז נוגע למעשה. אזוי, סעיף ב', אחר ששתה כוס של ברכת המזון יברך ברכה מעין שלש, מאכט מען א מעין שלש. אחר ששתה, זאגט די משנה ברורה, סעיף קטן ח', ואם דעתו לשתות עוד, לא יברך, אויב ער וויל נאך טרינקען זאל ער נישט, אלא לבסוף אחר גמר שתייתו נאך ער ענדיגט טרינקען דעמאלטס מאכט ער, ודווקא שדעתו לשתות מיד, ער וויל גלייך טרינקען, דאי לאו הכי, יש לחוש שמא יתעכל, אויב ער גייט ווארטן איז אפשר יתעכל אין אנדערע ווערטער ס'גייט זיך פארדייען די עסן, איז דעמאלטס קען ער שוין נישט מאכן א נאכברכה, מ'קען נאר מאכן א נאכברכה ווי לאנג די מענטש איז נאך זאט כאילו פון די דארשט פון די טרינק, אבער אויב ס'האט זיך שוין פארדייט איז שוין too late, עיקול של שתיה אינו שיעור גדול כמו כל כך, עיין לעיל סימן קפ ד, סעיף ה מגן אברהם, ס'הייסט ס'איז דא די די ביי אכילה איז דא א שיעור, די שיעור איז סאך קלע די שיעור איז גרעסער, די שיעור איז גרויס יא, אז ס'איז בערך די שיעור איז אויב מ'ווייסט נישט אזוי האט מען געלערנט דארט, אז אויב מ'ווייסט נישט איז עס seventy two minutes, א מענטש ווייסט יא איז לענגער, ווי לאנג א מענטש איז זאט אויף דעם, דאס איז די שיעור. די ביי שתיה איז די שיעור סאך קלענער, די שאלה וואס ווי סאך ס'איז, okay, ס'דא וואס האלטן אז ס'איז 11 מינוט, אזוי ווייניג, ס'דא וואס האלטן אז ס'איז א האלבע שעה, און ס'דא וואס האלטן אז ס'איז seventy two minutes אזוי ווי שיעור עיקול. I wrote it down גראדע פונקט אזוי, די קצות השולחן איז ער דער וואס האלט 11 minutes, די כף החיים האלט בערך האלבע שעה, ס'דא אויך א פלייסי וואס זאגט אזא מין זאך. די מהרש"ם זאגט ס'איז מער ווי דעם אין מיקי אורח חיים און די אבני תשובות אבני ישפה האלטן אז ס'איז אזוי שיעור אזוי ווי אכילה right so די שאלה איז ביז ווען קענסטו מאכן א בורא נפשות אדער א מעין שלש אויף עפעס מ'האט געגעסן איז האט מען א מחלוקת דריי שיטות דא. גראדע פון פסח, יא פון די סדר נאכט פון פסח איז דא א שטיקל ראיה לכאורה אז מען קען אפילו מער ווייל פון מען מאכט נישט קיין נאכברכה אויף די ערשטע אויף די ערשט אויף די ערשטע כוס מאכט מען נישט קיין נאכברכה right? און אסאך ערנסטע מענטשן זאגן די הגדה נעמט עס א שטיק צייט right? so פון דארט איז א ראיה אז פשטות אז מען פירט זיך אז ווייניגער ווי ווייניג ווייניגער ווי אפשר אפילו א שעה איז עס צו ווייניג שוין right? I call I called up ר' יחיאל מיכל שטיינמעץ אין בארא פארק און ער האט מיך געזאגט אז ווייניגער פון א האלבע שעה דארף מען זיכער נישט מחמיר זיין. ווייניגער ווי די שיטה. ס'איז פשטות דעמאלטס האלט ער די שיטה ביז seventy two minutes ווייל די מחבר פון די מחבר איז אויך משמע אז ס'מיינט seventy two ווייל די מחבר זאגט נישט קיין שיעור. ביז seventy two minutes דארפסט נישט מאכן און דו קענסט נאך מאכן א נאך ברכה, that's what it means to say, right? קען איך מאכן א נאך, it's very נוגע, very very נוגע, א guy eats supper, right? let's say א guy איז א מסודר'דיגער מענטש, ער טרינקט איין כוס פארדעם און איין כוס נאך זיין סעודה, איז די כוס פארדעם, ער מאכט א ברכה, right? די שאלה דארף מען נאך נאך ברכה ווייל ס'נעמט אים צוואנציג מינוט א האלבע שעה צו עסן supper, די תירוץ איז אז מען האט נישט אנגענומען די גרעסטע חומרא, ממילא דארפסט נישט מאכן נאכאמאל א ברכה. די ס'איז דא א מנחת יצחק וואס די מנחת יצחק רעדט לגבי א מענטש וואס עסט טרינקט אסאך קאוועס let's say ס'איז דא א guy ער טרינקט אסאך קאוועס א כולל אינגעלייט אדער אדער any guy וואס טרינקט אסאך, זאגט אז מ'זאל אויב מ'טרינקט נישט גלייך נאך איינס נאכן צווייטן, מ'טרינקט און מ'טרינקט, זאל מען מאכן א נאכברכה נאך יעדע קאווע. people like to make fun קאווע טרינקערס כולל אינגעלייט, איך קען איינער וואס used to he used to work, און ער זאגט בשעת ער האט קוים געטרינקען, he says he started learning and he sees אז מ'דארף עס, זאגט ער you have to keep on concentrating you need it, פארשטייסט? סתם מאכט חוזק פון די כולל אינגעלייט, יו נאו, זעץ זיך אריין אין בית מדרש גענוג לאנג און נאכדעם מאך חוזק פון זיי. זאגט די הייליגע מחבר סעיף. ג', יא? יא. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג', שיעור שתיית יין להתחייב ברכה אחרונה, די שיעור פון וויין צו זיין מחייב בברכה אחרונה, יש ספק אם בכדי אם די בכזית או ברביעית, דארף מען א כזית אדער א רביעית? לכן, יזהר לשתות או פחות מכזית או רביעית, כדי להסתלק מן הספק. ס'הייסט ס'גייט, מ'דארף חוץ פון מאכן א ברכה דארף מען אביסל טרינקען האט מען געזאגט, יא? so דו טרינקסט. ווי סאך דארף מען טרינקען? איז דא מחלוקת צו מ'דארף טרינקען א כזית אדער מ'דארף טרינקען א רביעית. יא, מ'גייט, די משמי' גייט מסביר זיין די מחלוקת. איז די דין איז אזוי, צו קענען מאכן א נאך ברכה, right? צו די שאלה צו מ'קען מאכן א נאך ברכה, איז די שאלה צו מ'דארף עסן א טרינקען א כזית אדער טרינקען א רביעית, ס'הייסט ס'האט אנדערע שיעור, והכא אי אפשר לשתות פחות מכזית, דא ביי די כוס פון ברכת המזון קען מען נישט טרינקען ווייניג ווי א כזית, פארוואס? דכל דבר שצריך כוס, אזוי ווי דא די כוס פון ברכת המזון צריך לשתות ממנו מלא לוגמיו. מלא לוגמיו שהוא רוב רביעית, הלכך ישתה רביעית שלם, זאל מען טרינקען א גאנצע רביעית, פארוואס? ער מסביר אזוי ווי מישן גייט מסביר אז פשט אזוי, איך האב א שאלה, דארפסט עסן א כזית צו א רביעית, right? צו קענען מאכן א נאכברכה, ווען האסטו גענוג געגעסן אז דו פילסט כאילו זאט אז דו קענסט שוין מאכן א נאכברכה, אדער כזית אדער רביעית, איז דא ווען מען רעדט פון any כוס וואס מען דארף טרינקען, ווי למשל דא ביי כוס ברכת המזון דארפסטו טרינקען א מלא לוגמיו, מלא לוגמיו מיינט רוב רביעית, right? קומט אויס אז מלא לוגמיו איז gonna put you in a problem, because מלא לוגמיו איז נישט קיין רביעית אבער ס'איז מער ווי א כזית, ממילא זאלסטו טרינקן מער ווי א מער ווי א מלא לוגמיו, טרינק ביז א רביעית, און אזוי וועסטו דיך מסתלק זיין מן הספק און עס קענען מאכן א נאכברכה. לאמיר זעהן משנה ברורה אינעווענדיג. שתיית יין, והוא הדין, שאר משקין יש יש ספק בזה, נישט דווקא יין, any משקין איז דא א ספק, צו די טרינקן גייט מיט שיעור כזית, וואס שיעור כזית באכילה, אזוי ווי אם די בכזית זאגט משנה ברורה כמו באכילה, דקיימא לן בכל מקום, שיעור אכילה בכזית, היא כחצי ביעה, א כזית איז א האלבע איי, א איי איז צוויי ביעה, כמבואר בסימן תפ"ו, לפי זה במשקין יחייב ברכה אחרונה בשליש רביעית. פארוואס? די רביעית ביצה וחצי, כידוע, א יעדע רביעית איז one and a half אייער, קומט אויס אז אויב די א האלבע ביעה איז א כזית, דארפסטו א דריטל פון א רביעית איז שוין א כזית, right? איז three איז three כזיתים. right. Every egg איז two זיתים, יא. קומט אויס, right, אז ס'איז דא דריי זיתים. עס קומט אויס דאס בעצם אויב די שיטה פון כזית וואלסטו געדארפסטו נאר עסן א דריטל פון א רביעית. right? ועיין בסימן רש ו מה שכתבתי שם במשנה ברורה וביאור הלכה. דארט שטייט א גאנצע מחלוקת וואס איז די שיעור רביעית, וויאזוי מען רעכנט עס, איז דארט בעצם אזוי, ס'איז דא א מחלוקת, א אלטע באוויסטע מחלוקת, צו ווי גרויס א ווי גרויס איז די אייער געווען, that's really די מחלוקת, די שאלה צו איז קטנו הביצים אדער נישט, די אייער זענען געווארן קלענער אדער נישט, א גרויסע מחלוקת דארט, למעשה נעמען אונז אן, ביאור הלכה איז דארט מיט אלעס, ער נעמט אן אזוי, ער נעמט אן אז ביי דאורייתא'ס, any זאך וואס איז א שאלה דאורייתא, וועט מען דארפן נעמען די גרעסערע שיעור, רביעית. דאס איז let's say כמעט double let's say, right? נישט double, whatever. אדער. פאר קידוש דארף מען דארף מען מאכן די גרעסערע שיעור. אה, ס'איז א גוט שאלה. ס'איז נישט עכט קידוש, ס'איז יעדעס מאל קידוש, ס'הייסט קידוש ביינאכט איז דא אסאך וואס טענה'ן אזוי. ווייל קידוש ביינאכט איז א דאורייתא פשטות, מיין אזוי איז עס, קידוש ביינאכט איז א דאורייתא. even though קען זיין על היין איז נישט קיין דאורייתא, וויבאלד קידוש איז א דאורייתא, מאכט מען די גרעסערע שיעור, וואס איז די גרעסערע שיעור? אין today's ounces, let's say five, בערך five, I think five point eight ounces. די קלענערע שיעור איז two point nine דאכט זיך, יא? two point nine ounces, דאס איז א רביעית. א דריטל רביעית וואלט לויט דעם געווען one ounce. Right? יא שטימט? דאס הייסט א דריטל ווי איז א כזית איז one ounce לויט די קלענערע שיעור. So let's go with די קלענערע שיעור. יא? אז די יא. מלא לוגמיו זאגן זיי. מלא לוגמיו מיינט איך פיל אן איין באק, one cheek I fill up with wine or with any זאך וואס מען טרינקט, דאס איז די שיעור וואס מען דארף טרינקען פאר די זאך. so בעצם איז א מענטש טרינקט א מלא לוגמיו, דאס איז one point seven בערך let's say, יא דאס איז איז מער פון די one ounce, איז בעסער זאל טרינקען דריי ounces. איינער וואס איז גרויסע מחמיר right he drinks five ounces, בעצם איז נישט נישט אזוי סאך, it's less than even a normal cup, right normal cup איז seven or eight or nine ounces whatever the hell. Next. שוין. אויב רביעית, דער וואס טוט האלטן דארף מען רביעית, כמו שמצינו בכמה דיני תורה, דיני משקין, דשיעורן ברביעית, והכא פירוש דבשאר שתיות שהן רשות, יכול גם לסתלק מן הספק, ואם ישתה פחות מכזית, ובזה פטור לכולי עלמא לברך אחריו, אבל הכא בכוס של ברכת המזון, אי אפשר לעשות כן. דא ביי די כוס של ברכת המזון קענסטו נישט אזוי טון, כיוון דטעון כוס, צריך על כל פנים לשתות מלא לוגמיו, שהוא רוב רביעית, והיא הרבה יותר מכזית, שהוא רוב רביעית, אז א איז געשטאנען דא אז א מלא לוגמיו איז א רוב רביעית, right? היינו באדם בינוני מחזיק שיעורו כך, אבל באדם גדול יותר משערין מלא לוגמיו דידיה, if someone is a big guy, א גרויסע מענטש, איז מען משער אין זיין מלא לוגמיו דאס איז גרעסער, מכל מקום לא בעי לשתות טפיים רביעית, אבער אז וואס דא. וואט? יא. If איז let's say עוג מלך הבשן האט א ריזיגע מלא לוגמיו דארף ער נישט טרינקען מער ווי רביעית נישט. יא? וואס איז די שיעור פון מלא לוגמיו? דעמאלטס ווערט א מענטש אביסל כאילו זאט. יא? ווי לאנג דארף מען עס טרינקען? Right? איז פשטות דארף מען עס טרינקען ס'איז דא צוויי שיעורים יא? באט מ'ווייסט ביי עסן איז דא א שיעור כדי אכילת פרס let's say ווייס four to nine minutes whatever it is. ביי טרינקען איז דא א שיעור וואס הייסט שיעור כדי שתיית רביעית. ווי לאנג נעמט צו טרינקען א רביעית? Right, ס'איז נישט אזוי סאך, זייער זייער ווייניג. ס'איז דא אפאר שיעורים אויף דעם, but ס'איז אסאך. ס'דא אפאר שיעורים, ס'דא עפעס א ערוך השולחן וואס ער האלט אז ס'נעמט, אז ס'נעמט א בערך א מינוט, בערך, let's say. יא, ס'שטייט אז מ'דארף מאכן one or two sips אינצווישן, כאפ נישט אין one second. שוין, בקיצור, but א מינוט איז still א גאנצע big זמן. בקיצור, whatever די זמן איז, קענסט דא אפילו א גרעסערע זמן ערגעץ אויכעט. בקיצור אזוי, איז די לכתחילה זאל עפעס א מענטש טרינקן ווי לאנג ס'נעמט צו טרינקן א רביעית, that's גאנץ fast. און ס'איז דא א גר"א און די משנה ברורה שפעטער און אנדערע סימנים ברענגען, I think אין סימן רי"ש, ברענגט ער דארט א מחלוקת, און די גר"א האלט דארט אז אפילו כדי אכילת פרס, that's a very big שיעור, איז אויך גוט. איז לכתחילה דארף מען טרינקען ווי שנעלער, right? דארף מאכן א stop אינדערמיט, אזוי ווי ס'שטייט אז מ'זאל נישט הייסן קיין פרעסער, אבער that's it. רביעית שלם, אז מ'זאל, שטייט אז מ'זאל טרינקען א רביעית שלם כדי מ'זאל נישט כדי מען זאל זיך נישט ארויסדרייען פון די גאנצע ספק. עיין טז שכתב על עיקר הדין קיימא לן מלא לוגמיו. מען נעמט אן מלא לוגמיו לפיכך אפילו לא שתה רק כמלא לוגמיו, חייב לברך ברכה אחרונה. אלא דלכתחילה ישתה רביעית כדי לצאת כולי עלמא. אזוי האלט די טז. אז וואס? אז ס'איז לכתחילה'דיגע דין. וכן כל האחרונים און די רב שולחן ערוך איז איינער איז פון זיי אויכעט דחי דבריו והעלה די קול שלא שתה רביעית שלם האסט נישט געטרינקען א גאנצע רביעית שלם בין ביין בין בשאר משקין אין רשאי לברך ברכה אחרונה קענסטו נישט מאכן קיין ברכה אחרונה דאס שולחן ערוך. Right. שטימט. דארף זיין די שיעור, לכתחילה. ס'איז דא וואס זאגן, ס'איז דא וואס האלטן נישט, דאס האלט נאך זייער אכילת פרס, that could be even four minutes or even nine minutes. שוין. עוד הסכימו דאין חילוק בין שאר משקין ובין יין שרף, אף על פי דיין שרף מיתבא דעתיה דאיניש פחות מרביעית, דלא חלקו חכמים בשיעורים דלא כטז לקמן. ס'איז דא א טז, טז האלט א חידוש. Right. So די טז האלט, און מיר וועלן שוין לערנען הלכות קידוש וועלן מיר זען דארט, אבער די טז האלט אז ביי יין שרף האט צו טון מיט ווען ווערסטו זאט, כאילו ווען ווערט א מענטש זאט פון יין שרף, even קלענער ווי א רביעית, right, because ס'איז א heavy זאך, שווערע זאך צו טרינקען, ממילא די שיעור קלענער. זאגט ער אבער אז וואס? אז ניין, די משנה ברורה דא נעמט אן קלאר, נישט אזוי, און מ. און א יין שרף האט די זעלבע שיעור, עס דארף זיין א גאנצע רביעית. שטימט? Okay. ווייטער, יא? Next ע שיעור, what time is it? How many minutes already? Is it too long? So we should נאך גיין נאך איין סעיף אדער נישט? זאגט די הייליגע מחבר, אם המברך אינו רוצה לטעום, יטעם אחד מהמסובין כשיר, ואין שתיית שניים מצרפת, צוויי מענטשן זענען נישט מצרף צוזאמען, כל מקום מצוה מן המובחר שיטעמו כולם, אלע זאלן טועם זיין צוזאמען, ועיין כמון סימן רע"א, סעיף י ד, סעיף י ד, אין אנדערע ווערטער אזוי, ס'דארף זיין איינער זאל טועם זיין, אויב דער קען מענטש קען נישט, קען ער עס איבערגעבן פאר א צווייטער, פארשטייט זיך וואס האט געהערט די ברכה פון אים. איינער מוז מאכן די רביעית. Right. אבער צוויי מענטשן קען נישט, יעדער מענטש א האלבן איז זיך נישט מצרף, right? אבער זאגט ער, קיינער דארף נישט טרינקען, אבער ס'איז א גוטע זאך אזוי ווי יעדע מצוה זאל יעדער טרינקען. יא, כוס של ברכה. ד. יטמא אחד מהמסובין, די קינד המסובין טמא מתחילה, שמי מתחילה, את הברכה והיא כיוון עליהם להוציאם מהנה טעימתן לכולם. העלפט זייער טעימה פאר יעדעם איינעם. יא. ועיין ביאור הלכה מה שכתבנו בשם חידושי רבי עקיבא אייגער. דא א גרויסע דא מחלוקת רבי עקיבא אייגער מיט די חכם צבי. קיצור we're going a different time. Maybe tomorrow, it's not gonna נעמען צו לאנג. ס'דא די שולחן ערוך הרב זאגט דא אבער אז אויב א קטן קען טרינקען, די מענטש קען נישט טרינקען, ער האט דא א קטן וואס זאל אפגעבן צו טרינקען פאר די קטן, די קטן זאל טרינקען א שיעור און איז בסדר גמור. Okay? ואין שתיית, וואו שטייט דא ואין שתיית? ואין שתיית, צוויי מענטשן זענען זיך נישט מצרף, דבעינן שיטה מעצמו, או אחד מהם עושה משיעור הנאה שיעשה דעתו עליו והיינו כמלא לגמוב. יא? שיטמעו כולם, געשטאנען דא אז יעדער זאל היינו טעימה בעלמא ואין צריכים למלא לוגמיו רק על אחד, יעדער איינער וואס איז דארט דארף נישט טרינקען אזוי סאך, ס'איז גענוג פאר זיי אז זיי טרינקען אביסל, והנה, הכא איירי המחבר רק לענין מצוה שתיית הכוס, לפי מה שביאר המחבר לעיל, סעיף ג', דלא לצאת ידי ספק יראה לשתות רביעית שלם, להוציא מה שכתוב דמצוה מן המובחר שיטמעו כולם בכוס המחזיק ברכה רביעית, אם לא שהוא מחזיק יותר מרביעית. ער זאגט אזוי יא, אז די כוס דארף זיין א רביעית, זאגסטו די מענטש, דער וואס מאכט די ברכה דארף טועם זיין א רביעית, און יעדע איינער דארף אויך טועם זיין, how does that work together, דאס איז not enough אין די כוס. זאגט ער אלא מאי, מען רעדט פון א כוס וואס איז גרעסער ווי א רביעית, ער אליינס קען טרינקען א רביעית, יעדע עולם וועט טרינקען אביסל ווייניגער. און דער רמא האט געזאגט קוק אריין רש ע א' סעיף י ד, וואס וויל ער מיט דעם, דיש מי שאומר שתיית כולם מצרפין מלא לוגמיו, און אזוי נעמט ער דארט אן אז בדיעבד טאקע קען מען יוצא זיין, ואין לקרוא מצוה מרש ע סעיף קטן משנה ברורה, וואס די משנה ברורה האלט דארט. די. Okay, יעצט לאמיר לערנען א וועגן איין קליינע מעשה וועגן היינט היינט נאכט איז די יארצייט ט ו טבת איז די יארצייט פון רפאל בערשיד, okay ער איז געווען א תלמיד פון די ער איז געווען א תלמיד פון די פנחס מקאריץ, פנחס קאריץ האט זיך זייער גרויס געהאלטן כאילו מיט דעם תלמיד, כאילו נישט גרויס געהאלטן, האט זיך זייער אויפגעטון מיט אזא חשוב'ע תלמיד, האט אים אמאל געפרעגט וואס האט ער מחבר געווען, כאילו וואס וואס האט ער אוועק געשטעלט רבי רפאל'קע, דאס איז דאס איז כאילו זיין חיבור, דאס וואס ער האט געקענט אוועק שטעלן. This רפאל was a very איש בעל אמת, א גרויסע אמת, he was always busy with די אמת, פיינט געהאט שקר, he was very very ס'דא אסאך מעשות וואס טרעדער would have called him a nerd, you know, פון זיין אמת'קייט כלי. למשל איינער האט אים אמאל געפרעגט, איינער האט אמאל געזאגט, ס'איז שוין באלד שבת, מ'וועט זיך ארום דרייען, דו דרייסט זיך נאר ארום דרייען ס'וועט זיין שבת. האט ער זיך ארום געדרייט, ער זאגט, hey, ס'איז נאכנישט שבת. אין אנדערע ווערטער געזאגט, דאס הייסט ליגנט, יא? ביסט very מדייק, טרעדער would get nervous maybe from him. But ער איז געווען גאר א גרויסער שמש. ס'איז געווען עפעס א טאביק, זאגן זיי, וואס האט אמאל, מ'האט נישט געמעגט האבן קיין טאביק חוץ פון די מדינה. און מ'האט אים געכאפט מיט די די wrong one, און מ'האט אים געפרעגט וועלכע, וואס האסטו דארט? האט ער געזאגט, איך האב טאביק פשוט, אין אנדערע ווערטער נישט די גוטע, עס איז ממש סכנת נפשות דער וואס had the wrong one, אבער ער איז געווען א איש אמת האט ער he said the truth, האט ער אים געזאגט ווייל דו ביסט מודה, ווייל דו ביסט מודה אויף די אמת, I let you go, און ער האט אים געלאזט גיין. ס'דא א. זייער אינטערעסאנט אז דער פנחס קאריצער האט געזאגט אזוי. דאס הייסט אפילו איז ער געווען א איש אמת, ער האט פיינט געהאט א שקר מיט פאלשקייט מיט נישט גוטס, האט ער געזאגט אז מיין רפאל, רפאל שלי מסוגל לאהוב אפילו רשעים גדולים וגסים. Even such a guy וואס האט אזוי, און אזוי אמת און אזוי ריכטיג, ער האט ליב יעדע איד אפילו גראבע גראבע רשעים האט ער זיי ליב גאר שטארק ליב. בקיצור, it's not א סתירה ביידע. It's funny, I פונקט told today the guy this story. האט ער מיר האט he came back to me later איז א רבי אין א כיתה, און דער רבי, someone called him up, and he told him זיין רבי כאילו איז א מגיד שיעור, איז א רשע מרושע, א שייגעץ, א בעבעטשע בעטשע בעטשע. And he told him the story. He told him אז אפשר איז ער טאקע, maybe maybe דאס איז ער, אבער דארפסט זיכער מאכן אז מ'דארף ליב האבן יעדע איד, and he said he's מסכים, will try his best. Okay. Have a great day!